Já, komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu. Það vikuskammturinn sem að tekur við hér í beinni útsendingu úr Boltinu. Ég með góða gesti eins og venjulega. Það alltaf mikið fjör hér í vikuskammtinu. Freyr Rögnvaldsson, upplýsingafulltrúi og fyrrum fjölmiðlamaður. Ég syrgði nú fjölmiðlunum, ég verði að viðurkenna það. Þú ætlar ekki að snúa aftur, skils mér? Ekki bíli. Nei. Ég vel settur það sem ég upplýsingafulltrúi hjá Eflingu og kann vel við mig og finnst ég vera að gera gagn þeim megin við borðið sko. Þannig að ég held að það sé allavega verið einhver bið. Þú ert ekki svo fyrsta sem að hefur orðað við mig að koma tilbaka en ég ætla að gefa þessu einhverja hvíld í bíli. Já, stundum þarf maður bara hvíld. Margrét Rós Sigurjónsdóttir, þú ert í 5. sæti. Fjórða sæti fyrirgefðu. Í Viðreisnar í Reykjavík. Ekki rétt. Já, hvernig leggst þetta í þig? Bara vel. Já. Það bara gaman. Mikið að gera? Mikið að gera og bara skemmtilegt að gera líka. Þú veist, ég held svolítið svona annarkvort finnum að segja á þessari hillu eða ekki. Og þú veist, við erum alveg svolítið vel að finna okkur þó sem við séum mörg ný hana sko. Það bara mjög gaman. Það mjög gaman. Og þú ert nú tiltölulega ný líka, Silja. Já. Sóley Birgisdóttir. Þú kom í hérna tíminn áður. Já, einu sinni. Einu sinni, en þá varstu nú svona ofboðslega ferskin í baráttuna. Hún var alveg svona rétt að fara af stað. Nákvæmlega. Það var líka bara fyrsta útvarpsviðtalið held ég sem ég fór í. Já, það er nú ákveðin heiður. Já. Þú ert aldrei eftir að gleyma því. Nei, nákvæmlega. Og DJ Kalla Ásgeirsdóttir, tíðurgestur hér við Rauðaborðið, vinkona mín og djammarar Reykjavíkur borgar, meðal hans, sem plötusnúður, þar að segja. Eigum við ekki bara að byrja kannski á sveitarstjórnarkosningunum, af því að það er nú svona efst að baugi, við erum hérna með 2 fulltrúa og það sem ég hef tekið svo litið eftir er svo litið svona vöndun á málefnaumræðu. Fólk hefur nefnt þetta við mig líka sem að hugsa það sama, það vantar svo litið einhvern veginn, hvað við segja, svona það sést ekki málefnin einhvern veginn fyrir allum hávaðanum, þú veist, þetta eru fjölmiðlar eru mjög gjarnir á að stökkva á eitthvað svona smelluvænar fréttir eitthvað, þú veist, rugl eins og hinsegin fána og þú veist, en enginn veit í rauninni bara fyrir hvað flokkarnir standa, hvað þeir ætla að gera af því að sveitarstjórnirnar náttúrulega eru þess eðlis að þær, þú veist, það á ekki að vera eitthvað svona stjórnarandstaða og þú veist, þetta er bara, það er verið að kjósa, þetta er eiginlega fulltrúa kosning, sko. Hvers vegna og nærið þetta ekki eyrum fólks og hvernig getum við einhvern veginn bjargað því? Mér finnst það áhugavert, þú veist, hvernig bara algoritminn er að koma fram með mig núna. Því að samkvæmt mínum algoritma þá er ekkert til neitt í heiminum nema Viðreisnarfólk. Já. Þú veist, þetta bara er svo skrítið, þú veist, það er bara Viðreisn í Mosó, Viðreisn þarna, bara það er eina sem ég fæ og svo, þú veist, er mamma mín eða eitthvað bara, hvað er ekkert að gerast, þú veist, þannig að þetta er þarna er eitthvað rugl, þú veist, í gangi, það eru, mér finnst sko samfélagsmiðlar bara orðnir eiginlega ónýtir, sko. Og svo einhvern veginn er endalaust verið að bjóða frambjóðendum í pallborð, umræðu þætti, þú veist, allt þetta og þessir íventar eru oft í beinustreymi og svo er klift eitthvað á beinastreminu en það fer bara sjálfkrafa inn í lúppuna sem þau eru inn í, þú veist, það næri einhvern veginn ekkert út og nú erum við að tala um að það eru, ég meina, þú ert nú oddviti, þannig að það eru bara í pallborðum hérna alla daga en það eru líka 11 framboð í pallborðum, þannig að þetta eru sko í alvörunni frekar leiðilegi fundir margir, þú veist, maður bara það er mjög erfitt að ná að tala lengi. Þú veist, og svo bara, þú veist, 11 sinnum 2 pluss pásan á milli, þú veist, það er bara ein spurning 40 mínútur. Þannig að það verður aldrei djúp umræða. Það er einhvern veginn aldrei hægt að fara í á dýptina því það á að gefa öllum þessar 2 mínútur. Þannig að mér finnst það vera því það kemur það í rauninni ótrúlega lítið úr þessum fundum sem er eitthvað djúsi því þú veist, það er enginn er að tala saman, þannig að þú veist, það eru þættir eins og Silfrið sem hefur verið að skipta upp fólki, þú veist, það er eiginlega eini vettvangurinn, það sem hefur verið einhver svona djúp umræða. Síðan er framundan hjá Heimildinni, þar sem það eru 2 og 2 oddvitar sem að mætast saman og einmitt til þess að komast á þessa dýpt. Af því það einmitt hefur verið erfitt að koma málefnum á framfæri, sérstaklega í pallborðunum, af því að það bara gefst það lítill tími til. Og varðandi líka samfélagsmiðlana, þá er það, auðvitað er maður í ákveðinni búblu, en ég hef líka, því ég hef verið að fylgjast með hinum frambúðunum, þannig það er líka
allavega mínum að þetta hefur líka verið ákveðið svona takmarkað af samfélagsmiðla efni. Ég hef kannski séð, við sósíaldemókratar beitum okkur mjög mikið fyrir því að koma málefnunum á framfæri í okkar myndböndum. En ég held að flokkurinn sem hefur svona náð hvað lengst bara í að nota samfélagsmiðlana hefur verið Miðflokkurinn, en maður heyrir líka mjög lítið málefni, þetta miklu meira svona skemmti efni. Já, eitthvað sketsar eða eitthvað svona Hello Fellow Kids, eitthvað svona, þú veist, Brynja Níelsson að segja eitthvað úlinga orð. Já, ég held að það muni breytast líka bara því nægir sem dregur kosningum. Það líka bara og hefur tíðkast í borgarstjórnarkosningum að fólk í raun og veru ekkert eitthvað of mikið að pæla í þessu, nema kannski við sem erum mjög mikið að pæla í pólitík, pingu alltaf. Þannig langt flestir ákveða sig bara daginn fyrir í kappræðnum og það er alveg ástæða af hverju kappræðarnar skiptir svona gífurlega miklu máli einmitt af því það eru svo ótrúlega margir óákveðnir og ég held líka bara varðandi sérstaklega þessar borgarstjórnarkosningar fólk hefur verið svo óánægt með borgarstjórn og finnst ekkert virka bæði til hægri og til vinstri þannig ég held að sé líka svona ákveðin svona uppgjöf í samfélaginu og síðan heyrir maður líka bara frá mörgum flokkum varðandi mörg málefni að það í raun og veru ekki verið að segja neitt. Þannig ég held að fólk sé líka mjög hrætt að taka mjög afgerandi svona afgerandi skoðun í ákveðnum málaflokkum bara af því að það getur, þú veist, í raun og veru bara skipt fylginu. Þú veist, ákveðin mál orðin mjög heit, það eru mörg málefni sem að eins og þú veist, þess að borgarlínan, þú veist, þetta málefni sem hefur verið lengi vel og það eru mjög margir hrættir að taka eitthvað svona beinharða afstöðu gagnvart því af því það mun mögulega skipta fylginu sínu. Þetta náttúrulega aðleiðilegasta kosningabarátta sem ég hef upplifað á nokkuð tíma og ég er búin að fylgjast með vel, ég lærði stjórnmálafræði, var ægilegur, gekk með þingmann í maganum því að tvítugur og eitthvað svona rugl, en þetta náttúrulega, þetta alveg krossleðilegt. Ef við alveg að fara að rífast það hvort að flokkarnir hafa það á stefnuskrá sinni að hafa 0,7 bílastæði við hverja íbúð eða eitt og svo borgarlínu einhverja tilfærslur og svona, þú veist, what? Hvernig væri að við tölum eitthvað sem að skipti máli? Eigum við að halda áfram að ég meina, þú veist, bara eitthvað svona smá hægri vinstripólitík ef við viljum, skilur eins og hún tíðkaðist á að keyra útsvar Reykjavíkurborgar alltaf í botn og gera þá hvað fyrir það eða getur einhver sem þá frálsökjumegin á vagnunum satt bara, nei, við ætlum að lækka útsvarið og jari. Ég vil þá alltaf að fá einhver debatt þetta frekar eftir en Nei, menn það verið að taka auðvitað málin. Ef það eina sem skiptiði máli, ef það eina sem skiptiði máli eru bílastæði, þá bara býrðu í frábæri borg. En svo finnst fólkun ekkert endilega frábær. Nei, það eru mjög mörg stóri málaflokkar líka. Fólk óánægt og við sjáum líka að það minni kjörsókn. Ég meina í síðustu borgarstjórnarkosningum eða sveitarstjórnarkosningum, það minnir mig að það hafi verið undir 70%, alveg vel undir. Það léleg kjörsókn, á Íslandi allavega. Þannig að við viljum ná þessu upp, þú veist, en við náum því ekki upp ef að samtali snýst bílastæði. Og það snýst líka, mér finnst líka oft samtali vera þannig að þetta bara ekki sama tungumál sem fólk að tala. Við tölum með eitthvað fólk sem býr í hlíðunum og það með eitthvað, finnst eitthvað æðislegt og það akkurat öfugt við það sem einhverjum í Grafói finnst æðislegt. Þannig að maður bara eitthvað, Jesús, þetta ein borg hérna. En þetta ótrúlega, þetta held í fjölmiðlum að kenna. Því þeim finnst bara geggja að tala eitthvað hvað bílastæð eru splitterandi og þegar maður talar endalaust það sem að splittera fólki, þá gerir það. Það tekst að lokum, skilji. Það náttúrulega búið að koma því þannig fyrir af hálfu framboðana. Þetta málin sem þau eru að pússa af því að þau eru upphrópunarmál, þau eru auðveld til þess að matreiða og ég hef alveg samúð með fjölmiðlunum sem að grípa þetta á lofti fyrir viki. Það alltaf verið í taðin þessu rugli, Nei, það má ekki taka hér akrein af Suðurlandsbrauð því þá fer allt í kerfi og þetta er ekki viable dæmi. Ég vil miklu heldur heyra þetta eins og ég nefndi áðan, eða þá bara, það er eitt sem komið núna bara mjög nýlega frá borginni sem ég mjög hrifinn af og það eru þessar hugmyndir áskrift í Sund og rafræn Reykjavíkurkort og svona. Þetta er eitthvað dót sem að gera lífið fyrir mig í borginni betra og þægilegra. Borgarlínan myndi sannlega að gera það líka. Ég nota til dæmis ekki bíl, ég hef ekkert við bílastæði að gera og þú veist, mér langar bara ekki að hlusta meira á það. Mér langar bara að heyra það hvernig er hægt að bæta, þú veist, einmitt þetta aðgengi að, þú veist, menningu, þú veist, sundlum, söfnum borgarinnar. Ég vil bara búa í skemmtilegri borg sem er sæmilega vel rekin, skiljið. Já, ég meina, ég held að við séum bara, þú veist, fólk, það er ekkert verið að tala við kjósendur þegar þú veist að ræða borgarlínuna. Ég held að hinn almenni kjósandi sé voða lítið, menna það er bara búið að taka ákvörðun borgarlínuna fyrir löngu síðan, hvernig sem að hún verður útfærð, hvort sem að þú veist,
þessi akrein verður þannig á Suðurlandsbraut eða verður færið eitthvað, þú veist, það er bara, fólk veit bara að það hefur ekkert það að segja, hún verður, þú veist, við vorum, þetta er ekkert nýtt að við sem er framkvæmdi hérna sem að standa í mörg ár, það var verið að opna hérna Lækjargötuna fyrir korteri síðan, þú veist, við erum alveg vön þessu, þú veist, það er bara samfélagið aðlagast og lifir þetta af, en þú veist, þetta talar ekki til manns og heyra sko að þetta sé eitt svona stórt málefni, maður bara það er löngu búið að afgreiða þetta. Það er búið að skýrsla þetta og greina þetta í drasl, það er búið að eða ótrúlega miklum peningi að finna bestu lausnina, auðvitað má deila um einhver einstök atrið og fæn sko, en það er bara, þetta er ekki kosningamál. Sko, allir sem segja að þetta sé kosningamál, að þú setur verið eitthvað rífið upp með rótum, þetta er bara bull. Vitið að peningarnir, það er 87% af þessum peningum sem kom frá ríkinu. Ef að höfuðborgarsvæði ætlar að segja nei takk þessum peningum, ríki hefur nóg að öðrum vegaframkvæmdum sem hægt er að fara í. Annars þar á landinu. Reykjavík er fjársvelt höfuðborgarsvæði þegar kemur að stórum framkvæmdum, peningurinn það er búið eyrnamerkjan, það bara að fara í framkvæmdirnar. Þannig að mér finnst þetta bara svona, mér finnst þetta heigulsháttur og auðmýkskapur að vera að tala um þetta. Ég nenni ekki að hlusta á þetta lengur, sko. Ég er alveg sammála. Og þetta er bara búið, það er búið að ákveða þetta, það er komin tímalína, auðvitað er hægt að deila um eitthvað einstaka, á þetta kannski koma undan þessu, vegna þess að þetta er auðvelt að vera ekki eins mikið rask ofan á götunum eða eitthvað. Það má alveg tala um eitthvað svona, einstaka forgangsröðun sem er langast að segja aldrei aftur forgangsröðun í þessari kosningabaráttu. Þetta er eitt af þessum ógeðslega leiðilegu orðum sem það eina sem við heyrum og kjósandinn bara sonar út, sko. En auðvitað má taka eitthvað einstaka til greina, að það er sko bara heil gomma fólki búin að skrifa undir þetta tvisvar. Þetta er ekki til umræðu í þessum kosningum. Nema út af því að eitthvað fólk hefur ekki neitt annað að tala, sko. Það eru líka bara töluvert stærri málaflokkar, mér finnst vera pingur svona verið að íta mann í eina átt að tala endalaust samgöngur. Þegar mann langar að tala bara, þú veist, húsnæðismálin, skólamálin, mér líður einmitt eins og þetta sé bara svona leið til þess að afvegaleiða með einhver svona sem er ofleiðinlegt til þess að virki. Þú veist, það bara að þú fær fólk frekar til þess að einhvern veginn nenna ekki að hlusta á neitt eða bara hætti að vera kjólsa, sko. Líka bara, þú veist, þessar kosningar eiga að snúast þú veist, mismunandi áherslu, mismunandi hlokka, þau eiga ekki að snúa þú veist, einsmál stæmi. Sem er búið að taka ákvörðunum. Það er bara ágæslega gaman. Ég vil allavega ekki sitja hérna eftir 4 ár í annarri kosningabaráttu. Við Viðreisn erum sjúklega hlynt borgarlínu sem bara áfram gakkan bara skýrsvör hér. Ég bara next. Ég var að tekið þetta bara og nelti þetta allt niður bara. Þú bara farið yfir málaflokk, 15 málaflokka og frambjóðandi bara já, nei, já. Líka bara kannski myndi fólk hafa áhuga að hlusta á okkur. Mér finnst þetta reynda brilljant hugmynd. En veit þið hvað? Það eru ógeðslega margir búin að spyrja mig bara hvað standið þið þegar kemur að samgöngusáttmála? Ég bara, við erum með, það er búið að skrifa undir. Það er bara ákveðnum flokkum hérna, það er búin að takast að gera þetta einhverju efasemdamál. Þetta er ekki efasemdamál fyrir eiginlega öllum, skilji. Ég held að vilja líka enginn fara sjá, þú veist, eftir 4 ár að borgarlínan sé aftur kosningamálið. Þetta er bara, það er búið að vera bara kjörtíð. Ég væri samt alveg til. Þetta er bara hversu lengi. Ég bara get ekki hægt að hlusta. Það er komið hægt úr sko borgarlínan. Já, það er bara eitthvað svona línur. Já, einmitt. Sko, hvað eru þá stærstu máli? Og hvernig sjáu þið til dæmis fyrir ykkur að, ég meina, við gefum ykkur að þið hérna fáið ykkur raðist vel og fulltrúum inn í borgina og þið eruð að mynda borgarstjórn. Þú veist, hver er óskastaðan, hvað getið þið unnið með, þú veist, hvar getið þið gert málamiðlanir og húsnæðismálin hljóta að vera alveg efst að beygja okkur, sko. Og þú veist, húsnæðis, leikskólamálin, þú veist, það er alveg nóg að taka sem eru alvöru mál og koma við bara nánast all heimili á landinu. Og síðan er líka bara, þú veist, það kvartar svo margir undan grunnþjónustunni, bara þessu almenna viðhaldi sem borgin er að sinna og ég held að séum í fáir sem gerir sér grein fyrir hversu ótrúlega mörgum liðum hefur verið útvistað og ég hef heyrt að það sé verið að skoða hvort að það sé hægt að útvista ræstingum í skólum sem því allir skólaliðar muni missa vinnuna, þannig bara ég held að fólk áttist ekki á því hvað ég held að flestum skólum, nei, ekki öllum skólum en mjög mörgum. Já, mjög mörgum, sem er bara mjög sorglegt. Það er ekki gangaverðir lengur. Það er bara ákveðin innviðaskuld. Það er bara ákveðin innviðaskuld í Reykjavík, það hefur verið farið í mikla þéttingu og uppbyggingu. Bara það sem ég bý í Laugardalnum, það er nú aldeilis búið þetta þar. Aldrei verið betra?
aldrei er betra, en sko, það sem að gerist að það er engin íþróttastað, fólk heldur að íþróttastað í Laugardalnum, en það er ekki svona íþróttahús við grunnskólana, þannig að börnin fara sko ekki í leikjum í skólanum, allir skólar sprungnir, það er ekki hægt að taka ákvörðun, hvort það er að gera safnskóla eða byggja við skólan eða hvað á að gera, það er bara tekin ákvörðun, spóla tilbaka, tekin ákvörðun, spóla tilbaka. Talandi forgangsröðun, bara innviðirnir fyrst. Það er ungbarnaleikskóli í hverfinu sem er nýr, það er engin leikskóli í hverfinu til að taka við börnunum. Innviðinni fyrst. Þetta er það sem að gerir venjulegt fólk afhuga pólitík því þetta er leiðinlegt. Getum við alveg ekki, getið þið samt ekki blandað þið saman þá við það að eitthvað svona stuðning við, eins og ég segi, menningu, tónlistarhaldi í miðborginni, skiljuru, gera eitthvað fyrir ungt fólk hver ætlar að halda partínu gangandi? Ég veit það. Hver er stuðið? En það er líka bara hluti. Vantar svolítið bestaflokkin. Ég veit það. Þess vegna vann bestaflokkur og ég bara skilða svo vel. Sko, ég vil bara segja, við erum náttúrulega með það mjög hátt að sinni stefnuskrá að auðvelda fólki hafa gaman hér. Hér verður kátt og klambra lift. En verður borgarlínan partýstrætó? Já, disko alltaf. Og svo jólamerkir og jólunum. Mismunandi þema, tónlistathema í mismunandi vegna. Æðislegt. Absolutt. I'm all for it. Ég vil bara sé gaman. Ég veit að þarf að byggja húsnæði. Don't get me wrong, ég er ekki með stæla, ég er bara að segja. En það er líka verið að byggja fullt á húsnæði. Bara absolutt, en mér finnst bara. Það er samt líka sko, við erum með náttúrulega bara annarhver leikskóli á landinu er Miklaður í borginni. Nú Bíó á Njálsgötu, nánast við hliðin á Njálsborg, ég með 2,5 árs gamalt barn sem komst inn á leikskóla þegar hann var alveg að detta í 2 ára. Þá komst hann inn á ungbarnaleikskóla. Hann er núna orðin, þú veist, eins og einhver svona risi í Putalandi og er alltaf í smá fílu þegar hann mætir að því að börnin eru svo lítil. Hann fær inn sko, í haust á einhverju svona stofnun þar sem að stofnun fyrir risa börn á viðeigandi aldri en allavega 5 ár þá hefur ekkert gerst á Njálsgötureitnum þar sem að Njálsborg stendur þar sem stóri bróðir hans var og og mér skilst að þessi bygging sé bara, hún bara grautmikluð, hún er friðuð og hvað, það má ekki rífa á húsi eða þú veist, hvað erum við líka bara með reglugerðir sem að koma í veg fyrir það að við getum búið í þessari borg og hún virki. Og það eru, þú veist, ég vil sjá einhver tala um þetta líka. Ég held að enginn vilja hafa börnin sín í mikluðum skólum. Nei, það er bara og þegar talaði eitthvað svona gámaskólar eru svo ömulegur, ég bara frekar gám en miklu sko. En getum við ekki bara rifið þetta hús? Þú veist, erum við ekki öll sammála að við viljum ekki þetta er margra ára ferli að rífa friðið hús. Það er komin 5 ár síðan. Ég veit ekki hvar það er á listanum eða hvort einhver sem sækjum að láta rífa það. En má ekki bara flytja það þá? Hérna er hægt vinstrimál vegna þess að sko fyrsta lagi það eru nokkur með leikskólamál eru náttúrulega nokkrir faktorar. 1. Gjöru svo vel að lengja fæðingarorlof. Ég er búin að eiga öll mín börn í Svíþjóð og það var nú bara tekin meðvituð ákvörðun að hrúa þeim niður áður maður kemur heim. Vegna þess að viti hvað er næs að fara í fæðingarorlof og vita að þú kemst með barnið þitt inn á leikskóla. Það var enginn sem spurði mig, hvernig verður þetta farin að hringja í dag mömmu hérna á fæðingardeildinni eins og það er hérna á Íslandi. Og ég þurfti aldrei að spá eitthvað svona í hvenær fer ég að vinna. Ég meni ég fer að vinna þarna því þá ekki barnið mitt á leikskóla. Herðu, ég keypti bara hundabúr. Þegar hann komst inn, þá hendum við því. og þarna er, þannig að þetta er nummer 1. Það þarf að lengja fæðingarorlofið því að þú veist, allt tala um heimgreiðslur og annað bull, skiljur, þú veist, er bara förum hérna aftur og bak, bara 50 ári tíman, bara, þú veist. Ég á barn sem er fætt 2008 og þá var náttúrulega hrun, eins og þekktur orðið. Þá náttúrulega hrundu alls konar þjónusta og þú veist, bara innviðirnir fóru og hvolf og ég fekk heimgreiðslu með dóttur minni sem að þá var orðin 2 ára, fekk 30.000 krónur á mánuði. Og ég var bara, hvað á ég að gera? Það er enginn sem að þetta breytir ekki, þú veist, neinu í stóra samhenginu fyrir fólk sem þarf í rauninni að koma barninu sínu á leikskóla eða í viðhandi úrræði til þess að hvort sem er hundabúr, djók. En þú veist, koma því í pössun í leikskóla til dagmömmu til þess að geta farið að vinna til að fá laun. Þetta breytir engu fyrir það fólk. Þetta breytir eitthvað fyrir fólk sem sem að þarf bara eina fyrirvinnu. Vitið af hverju ég held að þetta gangi svona illa, þú veist, að kippa þessu kerfi upp í nútíman, fram í framtíðina. Fæðingarorlofið þá? Nei, leikskólanum. Og jú, fæðingarorlofið,
vegna þess að við funnum svo hratt í gegnum þetta. Já, svo erum við búin. Svo léleg kúna. og ég held mér í til þess að reyna að halda í við ykkur af því að ég á sko stelpu sem er alveg að vera 8 ára, hún er svo yngsta sko. Ég er búin að fara með 4 börn í gegnum Við erum á sama aldri með börnin okkar. Allt gekk þetta upp hjá mér en svona með naumindum fatti, ég teki alveg við þetta. En núna, mér langar minnst að öll í heiminum að hugsa nákvæmlega leikskóla. Það engin leið í dag til þess að sem ég sé allana, sem að við getum lofað leikskólaplástum 18 mánaða nema að fá atvinnulífið í lið með okkur. Það var leikskóla á Landspítalanum. Sá leikskóli var byggður í kringum það að foreldrar sem vinna allmest vaktavinnu geti líka haft börnin sín. Af hverju þarf manneskja sem vinnur laugardag sunnudag hafa barnið sitt á leikskóla á 50 og föstudag þegar þau eru í vaktafríi. Það var svoleiðis leikskóli, honum var lokað. Það er rosalega ánægja með Arion, það er ekki leikskóli, heldur dagvistun og það er rauninni ungbarnaleikskóli sem er rosalega dýr liður í leikskólastarfinu. Það þarf marga starfsmenn og darara, skilji. Þannig ef við fáum einhver atvinnulífi í lið með okkur stóri vinnustæðir, opna bara ungbarnaleikskóla fyrir sína starfsmenn og þú veist, þá þarf þetta að fylgja þessu eftir. Þú getur síðan ekkert, ef þú rekur mannskjunu vinnu, þá bara heldur barnið á plássið, ekki foreldri, skilji. Var ekki Grænaborg Landspítalaleikskóli í gamla dag? Ég skal ekki að segja. Hann hét nú eitthvað annað, hann hét eitthvað svona Kvistaborg eða eitthvað. En ég veit að til Snorra á Akureyri var slíkur skóli, leikskóli fyrir starfsmanna sak, sko. En, sko, og svo, því þá er pláss fyrir leikskólabörnin þegar þau eru 30 ára inn í þeirra hverfi, skilji. Því það eru alls konar, málið er, í fullkomnum heimi, þá myndi ég bara vilja að, þú veist, það væri til miklu meiri peningar til að hafa leikskóla á vegum borgarinnar við 18 mánaða aldur og það væri bara, þú veist, lögfest eða whatever, skilju, hvað sem við viljum gera til þess að tryggja það, en það er ekki í spilunum. Já, það er ekki í spilunum akkurat núna að það sé hægt að gera það. Tók ekki undir með mig. En þá er þetta aukaskilur auðvitað þarf að leika fæðingarorlof. Það er bara einfaldasta og besta leiðin til að leysa og brúa þetta bil og líka bara miklu betra fyrir bara börnin sjálf að vera með þessa tengslamyndi með foreldra sína. En varðandi, þú veist, eins og leikskólana, það að fyrirtæki sé að fara að stofna leikskóla, þú veist, það mun alltaf breyta líka bara svona menningunni og stemmingunni gagnvart leikskólanum og það mun... Ég sagði reyndar ekki leikskóla, ég sagði dagvistun, sögðu hægri vinstri. Ok, en það er samt alveg sama, þú veist, leikskóli, dagvistun fyrir unga börn, í staðinn fyrir dagmömmu er annað mál heldur en leikskóli. En gerist það sama inn á stofnunni? Það er ekki alveg eins. Nei, hver er munurinn? En ég meina, þú veist, hvað er bara stopp fyrir fyrirtæki? Reykjavíkurborg. En ég meina, þú þarft ekkert, ég meina, þú getur alveg verið með barnapíu í, þú veist, í einhverjum sali, þú veist, samegninni í fyrirtækinu þínu. Það er reglugerð. Það er líka sko, ég meina, þú veist, borgin hefur líka verið hægt og rólega að leggja niður, þú veist, dagmömmukerfið. Já, af því að dagmömmukerfið er bara, þetta er galið. Þú ert með ómálga börn sem eru fullkomlega ósjálfbjarga í dagvistun hjá einhverju fólki út í bæ sem að þú veist ekkert og og eftirlitið með þessu fólki er gríðarlega lélegt. Það eru að hrannast inn kvartanir vegna, þú veist, tiltekina aðila sem að hafa samt verið með starfsleyfi, þú veist, og þetta er ekki einstæð, þetta er alveg einhverjur nokkrir allavega aðilar sem hafa verið með starfsleyfi áratugum saman og og svo kemur eftir, þú veist, og svo koma einhverjar athugasemdir en þar stoppar það, þú veist, það er aldrei fólk missir ekki leyfið, það er bara að vera vanrækja að beita þú veist, börn einhvers konar ofbeldi og þú veist, bara skítugt og hundar skítur út í garði, þú veist, bara, you name it, þetta er hræðilegt. En ég veit allavega að, þú veist, þeir foreldrar sem eru með börnin sína á sem Arion dagvistuninni eru ótrúlega ánað því að það þýðir náttúrulega það að segjum að ég búi í Breiðholtinu, ég sé að vinna í Arionbanka og fái ungbarnaleikskólapláss í Vesturbænum. Þú veist, þetta er rosalegt skull. Að geta farið beint í vinnuna með barnið, þetta er náttúrulega bara þvílík lífsgæði. Beint í vinnuna með barnið. Ég bara, þú veist, ég vil bara að fólk hætti að vinna, sko. Já, ok. Það er leysa mönnunarvandann. Þannig að sá sami. Nei, sko, það er ekki mönnunarvandi til þess að Félagsstofnun stúdenta sem er einkarekinn leikskóli. Engin mönnunarvandi þar. Það er engin mönnunarvandi á KFUM og KFK-leikskólanum nýri Laugardals, ég man ekki hvað heitir núna. Engin mönnunarvandi. Nei, mönnunarvandi snýr fyrst og fremst að fagmenntuðu fólki, sko. Hann snýr ekki endilega þeim sem eru ófagmenntaðir, sko. Nei, það er nú líka það, sko. Er það ekki líka vegna þess að við erum búin að því að búin lengja námið? Er það ekki, þú veist, það er hluti af þessari jöfnu
að námið komið upp í 5 ár, þannig að við bara náum ekki að hafa líka bara verið að það séu farið að sækist þetta. Ég held að sé bara þannig að ef starfsæðmennu sökka og þú fyrir 5 ára nám og meina þú þarft að vera einhver meistari í myglu og maður og svo bara eitt próf náttúrulega. Þannig að þú ert komið, það er eitt próf, eitt leyfisbréf, þannig að þú getur farið í grunnskóla í staðinn fyrir að fara, þú veist, einmitt, og aðstæðan alltaf, guð minn góður, allir sem hafa átt lítil börn, vita að það er langerfiðast að hugsa og bara langmikilvægast að sé gott fólk í kringum leikskólabörnin. Klárlega. Þannig að auðvitað eiga launin fyrir mannsæmandi. Það var tilfærsla frá leikskólakennurum sem færðu sig upp í grunnskólakerfi til að byrja með, en það hefur svona ágætlega jafnist út. Ég held að sé líka bara spurning. Nei, ég held að sé líka bara spurning þú veist, hvernig leikskólastarf hefur þróast. Það hafa skapast, þú veist, óásættanlegar aðstæður inn í skólakerfinu, varðandi húsnæði, varðandi bara álag, varðandi, þú veist, það er líka mönnunarvandi hjá ófaglæru fólki og, þú veist, það eru margar ástæður fyrir því. Það er alveg hrottalega illa launað. Þetta er bæði launin, sérstaklega fyrir ófaglæra fólki og síðan er þetta líka bara, þú veist, maður veit að það skapast ákveðin umræða. Ég held að sé mjög fáir sem eru eitthvað geðveikt spenntir nema það sé bara algjörlega bara þeirra bara passion að verða leikskólakennara sem eru að íhuga þetta af því að það bara, maður sé bara í hverju mánuði bara krísa á leikskólanum. Þannig það þarf að byrja að laga krísum þannig að sækist byrja klárlega. Þetta er svona eitt af þessum málum sem að er mitt og svo einhvern veginn fer svona umræðan og dreif og fólk er einhvern veginn svona, þú veist, að velta fyrir sér, þú veist, og kannski, ég ætla ekki að segja velta sér upp úr vandanum en jú, sannarlega einhvern veginn og fer einhvern veginn í eitthvað svona samtalið það, en þú veist, við erum hérna með vandamál, alveg saman hvort það er hérna leikskólar, mönnunarvandi, mikla, hvort sem að, eða jafnvel borgarlína, þú veist, við erum bara með eitthvað hérna, við erum sammála að hér er fyrirbæri, hvað ætlum við að gera og hvernig ætlum við að leysa þetta? Það þarf að byggja fleiri leikskóla, það þarf að pressa á Alþingi að lengja fæðingarorlofið. Það sannarlega þarf að gera það. Það svo sannarlega þarf að gera það og síðan þarf líka bara að huga að því að vera með svona fyrirbyggjandi nálgun varðandi að skapa sæmilegar starfsaðstæður í leikskólanum. Þú veist, núna erum við meiri hluti starfsmanna eru ófaglærir og við þurfum pinga bara að horfast á við þá staðreind og það þarf að sérstaklega bæta starfsumhverfið líka fyrir þau. Þú veist, ég vann á leikskóla, ég vann á 2 mismunandi leikskólum og ég fann alveg munin, á einum fékk ég undirbúningstíma og hinum ekki og ég nýtti undirbúningstímana til þess, ég hafði alltaf bara áhuga og fór setna í sálfræðina þannig ég var alltaf að kynna mér aðeins meira þroska barna en síðan gaf þetta líka, þú veist, gaf manni tíma til þess að aðeins að stíga út úr aðstæðum af því það er mjög mikið álag að vera inn á deild 8 tíma á dag, alla virka daga með ung börn og bara, þú veist, ég var á yngstu deild og að geta aðeins stíga út úr aðstæðum, stundum var ég bara, þú veist, að skoða netinu og kynna mig til, aðra daga var ég, þú veist, að fara við púslin og henda púslinu sem vantaði 20 púslispil í, þú veist, að geta að vera ekki inn í þessum aðstæðum alltaf. En ég meina þetta er líka líkamlega krefjandi vinna, þú veist, að vera að sjá lítil börn. Klárlega. En kannski ættum við að notera það líka, sko, að til hvers er leikskóli, þú veist, yfir höfuð. Er komið tím til að við reynum að keitira aðeins minna við atvinnulífið, skilji, þannig að það sé ekki alltaf þessi stanslösa krafum það að allir séu mættir á hamstarhjóli klukkan 8 á morgnana og svo hefur 4 klukktími mestu umfyrir Reykjavík að því er ekki komin borgarlína til að sækja barnið til einhvern annan hérna borgarhluta og af því að þú þarft að láta hérna hjóla atvinnulífið snúast af því það þarf einhver að græða ógeðslega mikið, einhver, þú veist, jakkafata klæddur kall, þú veist, come on. Við þurfum líka aðeins að endurskoða þjóðfélagsgerðina tvíleitinu til. Hvað er það sem við viljum? Og það er ekki, ég var ekki bara að grínast því ég sagði ég vildi bara skemmtilega borg. Ég vil bara að fólki líði vel. Það þarf að sjálfsögðu að við tímum með börnunum sínum og það hafi þakki yfir höfuðið. Og menntun barnanna sé sko frá sannarlega leikskóla sé hérna þessi áhersla og hún sé skipulögð og vel framkvæmd og fólki sem hefur ástríðu og þekking og annað slíkt til þess. En þú veist, vandinn sem að staðið er frammi fyrir í skólunum með meðalans þessi, það ætla allir að vinna af sér raskati á þessu landi eins og það sé ykkur æðsta dyggð. Come on! Ég vil bara minna. En svo hefur fólk bara vinna á því að ekki vinna af sér raskati. Sérstaklega leikskólalegar. Þarna erum við náttúrulega. Ég meina, þú veist, og bara einstæðir foreldrar, þú veist, bara viðminna, þú veist, það er bara, það er svo margir. Þá kemur húsnæðismálin aftur inn. Það komið húsnæðismálin mitt bara. Alltaf hér hann er alveg það er kindir undir hérna gamla fjölmiðlumærinum í Frey fullt starf á bara ekki að vera 40 stunda vinnuvika þetta er bara, það er algjört kjafti hvernig átt að koma heim, þú veist
þú veist, leikskólinn þú veist, með vistun 8 tíma á dag, en þú ætti líka að vera á skrifstofuna 8 tíma á dag, þú veist, hvernig ætlar að láta þessa jöfnu ganga upp? Það endar alltaf að því að foreldrar að vinna einhvern veginn svona, aðeins á víxl, annað skuttlar og hitt sækir, og það bara, þú veist, að því gefna að foreldrar séu samstíga í þessu, en sem að ekkert alltaf. Þannig að ef þú ert með einstætt foreldri, þá ertu alltaf með einstakling sem að að taka ábyrgð á barni og sem að getur aldrei, þú veist, bara ekki möguleiki nema hún sem eitthvað klikka bakland að geti unnið hefðbundi vinnutíma í dagvinnu, þú veist, líka eitt sem að mér finnst það ekkert sem að verða að pæla í, þú veist, að því að þú talar atvinnulífið. Sko, atvinnulífið, það þyrfti náttúrulega að leggja eitthvað til þess að reka leikskóla. Þú veist, væri þá ekki nær, einmitt, þú veist, ég meina þetta yrði sannarlega niðurgreiddir en þú veist, gefum okkur það, þeir myndu leggja eitthvað til. Þú veist, væri þá ekki nær að gefa kannski bara foreldrunum aðeins meira frí og svigrúm, heldur en að vera að standa í þessu rekstra. Líka bara langar að ákveða það. Þú veist, borgarstjórn ekki eini vinnuveitandinn. Já, en við erum komin hérna svona almennt. En líka maður langar að tala að vinna bara á sér raskandi og vinna 40 tíma vinnuviku. Þú veist, það var svo mikið talað að gagnrýnt þegar að opinbera kerfið innleiddi 36 tíma vinnuvikuna. 36 tíma vinnuvikuna. Ég var bara, maður verður ekki það lítið. Það væri rosa fínt. Og það markmið. Og það var í opinbera kerfinu og síðan, þú veist, var smá bara svona backlash og þú veist, leikskólakerfið, þú veist, náði ekki að koma til móts við það, náði ekki að manna á móti og svoleiðis. En það kom aldrei almennilegur þrýstingur frá stéttarfélögunum að fá 36 tíma vinnuviku líka bara á opinbera markaðinum. Almenna markaðinum. Herðu, þú talaður um fjörupartí. Fjörupartí. Forsætisráðherra hélt pítsupartí og Áramótaskaupið, bara ég svona skrifar það sjálft Herði, ég bara skildi ekki þessa frétt. Þú var algjörða tilgangslaus. Ég bara laði Hraupekurs fólk eins og að megi borða pizzu 4 tímum eftir að maður segja nei við fundi. Líka bara maður getur rétt svo ímynda sér hversu mörg boð. Viku og 4 tímum held ég að ég voru aðbóða þessu auksta viku. En maður getur náttúrulega ekki, ég bara segi ykkur, ég hef alveg unnið við að skipuleggja mikilvæga fundi. Maður getur ekki bara boða fóstursaur og reikna með hún komi. Nei, mér finnst það vera fréttin. Ég auðlýsti á nýrði þarna þegar það var búið að segja nei. En ég þryggja daga fyrirvari og hún leti ekki að vita, hún væri laus bara í næstu viku. Ef þú vilt fá fóstursaura fund, þá þannig að þú spyrð hana fyrst, ég með þessar 3 dagsetningar kemst á einhverjum af þeim, hún segir já, þú veist, þú skipuleggur kringu það. Ef hún the main, þú veist, value í fundinum, en ég meina ég skilu þetta að þau sem sótt hana fund hafi verið mjög svegt, þau vissi að lokka þarna inn á fölsku forsendum, sko, þannig að og þau líka vita strax. Hver lá á glugganum hjá henni og tók þessa pítsu minn? Nei, hún tók hana. Já, hún var shamelessly, tók hún selfie. Eða hvort að tokka byrtana eða eitthvað. Já, og síðan var líka látið vita hvort það hafi verið aðstofamaður sem að lét vita að þetta pítsupartí var ekki það sem stangaðist á við íbúðfundi. Nei. Það voru aðrar persónulegar skuldbindingar. Og hinn fundur var klukkan 5 eða 4. Já, það voru aðrar persónulegar skuldbindingar sem var lág fyrir. Hann var allavega 4 tímum fyrr. Ég man að þetta var ekki eins og mála. Þetta er algjört non-issue, sko. Þetta er non-issue. En þetta hefði verið hægt að tala um eitthvað málefni í þessum borgarstjórnarkosningum, en í staðinn var ákveðið að tala um eitthvað bull sem gerist ekki eins og ný. Borgarstjórnarkosningum? Sveitarstjórnarkosningum? Ég fannst það gaman að sjá þær 3 saman, þú veist að því ég ekki að fylgja þeim á samfélagsmiðlum. Mér fannst gaman að sjá þær. Já, bara æfínt. Þú veist, Inga Sæðan Kjartana, Þorgeir Katrín, og þetta var svona vinalegt. Þetta er svolítið, þú veist, mér finnst þetta svolítið falleg ný pólitík sem við erum að sjá, þú veist, það má segja alls konar þessa ríkisstjórn, hvort sem að með eða á móti henni, en það er svona ákveðin kúltúr sem að fylgir þeim, sem er svolítið svona, þú veist, mildur, kvenlægur, það er allir vinkonur, þú veist, eitthvað svona. Það var nú fallið þegar að Sigmundur Davíð og Bjarni Ben voru í Þingvallabústaðnum og hringdu inn og fáum Wild Boys. Já, ok, það var rauð. Akkur ætla þér hafi valið Wild Boys? Hver skildi geta það? Einmitt. Það er ýmislegt sem að gerðist auðvitað í vikunni. Þetta er svona misþungt. Það er ein frétt sem að, hún er stór held ég ennþá bara umfjöllun á RÚV, á forsíðu RÚV,
.is, það er aukin neysla, það er aukin neysla, harðra svona fíknefna, það er krakk, ópíóðar og hérna, þetta er alveg stór mál, myndi ég telja. Þetta er ekki bara, ég menn þetta er augljóslega fólk sem er í einhverju svona self-medicating, eitthvað, fólki líður illa. Ég held að þetta sé bara, þú veist, það er eitthvað að. Ég held að sé líka bara löngu tímabært að við byrjum að hugsa og hafa aðra nálgun varðandi bara fíkniefnamál. Við höfum verið það svona war on drugs, þar sem að við erum að, þú veist, beina allri orkunni að frambóðinu, ef við ætlum að taka þetta í svona markaðsskilningi, bara að frambóðinu, bara rosalega strangt eftirlit og stranga refsingar og það hefur bara sannað sig að það bara virkar ekki og ég talaði við Svövu í Mannréttindasamtökunum, það hefur enginn fundið fyrir neinum mun á markaðinum þegar það hafa verið svona stútfull þannig við þurfum að byrja að hugsa þá eftirspurnina, við þurfum að hugsa af hverju er fólk að sækjast í þetta, hvað er þetta og líka varðandi að fólk er að byrja að neyta miklu harðari efna er einmitt líka bara af því að það er svo svakalega mikil eftirspurn og það var talað á krakki. Já, ég segi það. Sérstaklega líka því það voru svo margir sækist í þetta. Var það ekki bara einhver svona sögulegu lágmarki fyrir nokkrum árum síðan? Jú, ég meina kókain, þú veist, það var eitthvað í kókaini, það var strákur sem kom. Hassi að þetta hefur haldist bara svona eiginlega sama bara þetta í 30 ár. Talandi bara góða hagstjórn. Þú veist, það er bara, þú veist, getum við fengið svart og tönn í Seðlabankann. Það er til fólk sem kann þetta hérna. Please. Hérna, það, þú veist, að því verðbætt, verðbætt. En við erum að tala það, að þú veist, að hérna, en það er, þú veist, það er kannski ekki heila málið, en það er bara þetta, að þú veist, að við erum okkur villigötum í það, við þurfum að nýja nálgun eins og þú segir, við þurfum að afglæpavæða, hætta fangelsa burðardýr. Ég held í alvörunni að þú veist, sko, ég er ótrúlega ánægð með hvað skaðaminkandi nálgun er, þú veist, farin að vera ríkjandi. Ég var til dæmis bara í Ylju í vikunni og þetta er náttúrulega bara, þú veist, fyrsta lagi englar í mannsmynd sem vinna þarna og svo er þetta bara náttúrulega frábært, ég meina, þú veist, þær hafa valla þurft að hringja á lögregluna, það hefur enginn dáið þarna og þetta er þetta fólk sem er upp til hópa ofta að nota hörðefni, menn þetta eru mjög neytendur sem er annarkvort að reykja krakk eða sprauta sig, þannig að þú veist, það eru þetta ákveðin áhætta fólkin því að vera að taka þessi fíkniefni sjálfsögðu. En ég sko, nú tala ég bara sem hérna einstaklingur, ekki fyrir mitt framboð, en ég er samt bara komin á eitthvað svona lögleiðingavagn sko. Þú veist, ég bara er þar, ég held bara ef við myndum löglega fíkniefni, þá myndi bara mansal, hérna, bara undir heimandir, þeir myndu bara svelta. Þannig að þetta er bara orðið, þú veist, það er bara orðið sko efnahagskerfi í heiminum risastór sem eru bara stjórnuð af glæpunum. Það er líka þessi refsinálgun sem að ýtir undir bara hættulega starfsemi. Og það er vegna þess að það er ekki vegna sprautufíklana í Ylju sko. Það er ríka fólki sem er að djamma sko, eitthvað helgar sko. Og ég meina það var gerð mæling, stór skemmtilegar niðurstöður og mælingu úr fráveitu í Stokkhólmi á mánudögum. Hvar er kókainið? Já, það er bara í þú veist, Íslands garðabænum sko, Íslands sko. Ég meina þetta hefur gert hérna það er skottu þetta í frambúi í borginni. Það er stofnunin háskóla sem sinnir nákvæmlega þessu. Þannig að þú veist, ég sé ekki að það sem við erum búin að gera síðan 1970 hafi virkað, skilji. Og mér finnst stundur svona að maður má alveg pröfa einhverja aðra nálgun, sko. Þú veist, þegar maður er búin að prófa rosalega ofta sama og gerist ekki neitt. Mér langar þá líka bara að benda á það að einmitt Mannréttindasamtökin sem eru með skaðaminkandi úrræði, þau hafa styrkurinn sem þau fengur frá ríkinu hefur verið gífurlega skertur, þannig að þau eru að sjá fram fyrir það að þau munu þurfa að hætta starfsemi í sumar og þau sóttu líka bara svona neyðastyrk frá borginni og fengur neitun. Þannig það er bara ótrúlegt, bara galið og þú veist, þau fóru úr minnum með 15 milljónum í bara eitthvað svona klinga nánast, sko. Þannig bara þau eru að safna peningu í hvet alla til þess að það eru 15 milljónir, þú veist, það er ekkit eitthvað. Nei, þau eru að veita bara lífsnauðsynlega þjónustu. Og svo er það líka þannig 15 milljónir er eitthvað sem eru fara á jommunni bara á einu ári. Já, þú veist, og minna hvað er það mörg stöðuginni, 1,5 og þau eru líka bara það er bara til að gera þetta heilsusamlegra. Já, en það er líka sko bara því máli er að þú veist svona skaðaminkandi nálgun gerur þetta það verkum að fólkinu líði betur, að fjölskyldum fólksins líði betur, þú veist, þau eru ekki eins áhyggjufull vonandi, en þetta er náttúrulega líka bara ef við hættum þessar þjónustu, meina fólki fer ekki ef við hættum þjónustunni. Nei, fólki mun bara deyja. Fólkið mun annarkvort deyja, lenda á spítala, ég meina allir eins og svo Ylja býður upp á ókeypis
læknisaðstoð. Þú getur bara mætt, þú þarft ekki að bóka tíma, þetta er bara fólk sem að, þú veist, er veikt með sýkingar og það bara mæta, er það annarkvort bara á bráðamóttökunni, sko. Þannig að, þú veist, þetta er svo, ég trú ekki öðru en þessi sé frekar einfalt reikningsdæmi, að það borgi sér mikið að halda út þessari skaðaminkandi nálgun fyrir til dæmis Reykjavík, vegna þess að það er líka bara dýrt að vera alltaf að hringja, ok, það er þetta löggan náttúrulega ekki á vegum borgarinnar, en að vera hringi löggun til að láta taka fólk hérna úr Þeir gera það ekki. úr hérna bílastæðakellurum eða eitthvað, skilur. En líka bara, þú veist, náttúrulega ekst bara álagið á heilbrigðiskerfið sem að þarf ekki á því að halda að sinna hópi sem að, þú veist, sem eru tilbúinu til þess að hafa þekking og og getur líka bara, ég meina þau leita sér aðstoðar þarna vegna þess að það er búið að byggja upp traust, þú veist, það er líka það sem er mikilvægt. En þarf ekki að fara að krefja það frekar með fullri vinningu fyrir matlesamtökunum og bara öllum skaðaminkandi úrræðum og neyslurýmum og annað slíkt sem það eru sko bara lífsnauðsynleg og þurfa að vera til staðar. Þurfum við ekki að krefja það með einhverjum hætti og ég kannski kann það ekki, skilur, ég er ekki það, af hverju neysla á hörðum vímuefnum eykst í næst hamingjusamasta landi í heimi. Nákvæmlega. Og líka bara mikilvægi þess að leggja áherslu á skaðaminnkun er líka bara afleiðing þess að ójöfnur verður alltaf meira og meiri. Akkurat. Já, en líka bara vinnuálag, þú veist, og þarna kemur, þú veist, borgin en bara tækifæri, þú veist, fólks í lífinu. Allt álag, þú veist. Líka bara sem ung manneskja, þá get ég kannski líka bara, þú veist, við erum kannski, þú veist, fyrsta eða önnu kynslóðin sem að sjáum það fyrir okkar að, þú veist, það er pressa að sækja sér hærri menntun, en við vitum bara að fara í háskólanám, það þýðir ekki endilega að fá góða vinnu. Á þessum markaði núna og það er erfitt að komast inn á húsnæðismarkaðinn, fólk forðast að fara á leigumarkaðinn af því það veit bara að ef það fer á leigumarkaðinn þá mun það aldrei að tækifæri eignast eigið húsnæði og það er orðið erfiðar og erfiðara að skapa sér eitthvað svona mannsamandi líf og líka bara með langar að benda með skaðaminnkun líka bara skaðaminnkun hefur sannað sitt gildi, fólk er miklu líklegra til þess að sækja frekara meðferðarúrræði og fólk er miklu líklegra til þess að, þú veist, ná bata af því þetta er bara svona mannúðleg nálgun. Og það skilur sig það fær bara einhvers konar virðingu. Það er náttúrulega málið. Þú mætir alltaf konstant. Hvað sem þú kemur, þú mætir einhverju svona, þú veist, það er bara endalaus niðurlæging. Hvað sem þú fer á spítalan eða, þú veist, bara hvað stofa fólk vill ekki hafa þig, bara, þú veist, kaffistofa samhjálpar má ekki vera í hverjunu vínu. Og það ítur undir líka bara ennþá harðari neyslu. Þegar það er bara verið að eilinneita þig úr samfélaginu sem þú tilheyrir. Og þá er þetta líka bara þetta er svo auðvelt að búa til hættulega einstaklinga. Þú veist, við bara segjum, nei, þú ert ekki hlutvars á samfélaginu okkar, við kunnum ekki við þig. Þá ertu bara strax með þess, og sama hvað það er, hvort sem það er fíkniefnaneytandi eða þú veist. Einhver önnur áhættu. Já, bara, þú veist. En þarna finnst mér, sko, þú veist, auðvitað bara ansá hérna slæta inn í pólitíkinu, sko. Ég held að, það sé ótrúlega mikilvægt. Við sjáum það. Ég held að sé mér mikilvægt að við grípum börn snemma og ég meina það er þannig að þú veist þegar að barn verður fyrir áfalli og enginn sinnir því og hjálpar og nú er ég ekki bara að tala með eina lausnin sig hérna niðurgræða sálfræðiþjónustu. Það er ekki bara það. Heldur það sem að mig langar gera og við Viðreisnin gera er að við viljum færa þjónustuna miklu nær fólkinu. Það er miklu auðveldara að sækja sér þjónustu ef hún er í skólanum þínum. Þannig erum við bara sammála. Líka bara þú veist þarna af fólki sem er í afplánun þú veist það er þarna miklu hærra hlutfall sem eru lesblindir með ADHD með bara alveg tíðin. Þetta er líka, þetta tengist líka allt bara öðrum vandamálum. Með ADHD og hafa, nú þekki ég ágæðlega til inn í fangelsismálin og þetta er bara, þú veist, það er bara hefði verið hægt að hjálpa þessum krökkum og það kostar miklu meiri peninga að setja þau í fangelsi seinna heldur en að hjálpa þeim fyrr og í snemmtækri íhlutun sem er svo æðislegt orð líka í pólitík að þá að þá er líka bara svona alls konar hlutir eins og svona einfaldir hlutir eins og bara virkilega sterk bókasöfn góður opnunartími sundlauga skemmtilegri borg svæði þar sem við megum að vera saman torg, hvort sem eru undir þaki eða úti og bara mega spila körfubolta með Breiðholti á kvöldin þú veist bara ekki spila með tæklingon sem menn ekki að hlusta dong þú veist það getur bara setja sér eyrnateppa það má alveg búa til borg þar sem að sameiginleg rými eru miklu sterkari því það er fyrsta snemmtaka íhlutunin að vera með þú veist, þú ert kannski
búin í skólanum, ert að fara á æfingu, þú ert 9 ára og þú getur farið á hangið í íþróttaheimilinu í smá stund, bara með vinniðinum. Þetta hlutur sem vantar í þessari borg. Ég sammála þessu og allt gott og blessað það að segja, en ég held þó að eins lengi og við ætlum að rembast við það að reka kapitalískasta samfélag sem að bara hægt að finna á þessari jarðakringlu, þá getum við bara haldið áfram að basla við það að fólki líði illa og það sé að erfiða við það að koma þakki yfir höfuð á sér og börnunum líði illa og við vinnum öll eins og þrælar og það megi helst aldrei vera neitt skemmtilegt að því það þarf að laga einhverjar götur sem að einkabíllinn keyri hér og hins eginn áður en að við setjum upp útilistaverk eða styðjum við, skilurðu, myndlist hinsegin fólks eða eitthvað sem bara gerir lífið þess virði að lifa í, sko. Já, 30 stunda vinnuvika, ég segi það. 30 stunda vinnuvika, þannig að fólk geti síðan farið heim, 1 tíma með börnunum sínum, elda mat, farið, sýnt einhverju líkamsrækt, bara, þú ert ekki, þetta bara... Við þurfum að hugsa líka bara hvað við erum að gera sem samfélag líka bara fyrir lífheilsu, í alvörunni. Af því að, ok, við förum út í búð og verslum mat innan gæsalappa sem kannski 70% ekki matur og 30% næringarefni. Við verðum veika af þessu og við verslum þetta út af því við höfum ekki tíma til þess að til þess að elda einhvern almennilegan mat, þannig að við þurfum að gera eitthvað drull úr þessu drasli og svo endum við inn á spítala því að við erum með bara, ég veit ekki, eitthvað hræðilegt eitthvað hræðilegt kom fyrir okkur út af þessum þetta og við hreyfum okkur ekki nóg þannig að streitan í líkamanum orðin alveg bara upp á öllu valdi þetta bara að við höfum ekki tíma til að hreyfa okkur og hugsa bönnin okkar og segja góðan daginn við makan okkar og svo bjúum við bara á virku eldfjalli og það bara getur opna sprunga hérna byrjunni núna og það já, sem við förum aðeins í hérna næstu frétt það voru 2 mismunandi raunfréttir sem að báru hæst í vikunni. Það skýrsla Ríkisendurskoðunar sem svona ákveðið reiðarslag fyrir viðbragðsaðila sem að þóttu ekki sinna sínu verkefni nógu vel eða hreinlega bara mistókst þú veist með þessum varnargörðum og varnargarðarnir, þeir sannuðu gildi sitt þeir fengur hrós fyrir þeir voru með dýri það var aðalega verklagið og það var ekki ábyrgðstýring það vantaði allt verklag það var svo furðulega hvernig vegakerfið var ekki fengin að þessu strax alveg galið líka bara það hafi ekki verið verklag nú þegar mér finnst við þetta að við búum á einmitt svona eldfjallaeyju og finnst rosalega speysað að það hafi ekki verið neitt verklega til staðar til þess að fara eftir og svo það líka veltaði fyrir sig hvað eru þjóðhagslega mikilvægir innviðir þau líka benda það bara, það var ekki búið að skilgrana það og mér finnst náttúrulega, ég eina mannskýrina sem lært jarðfræði, þannig að ég skal segja nerd, ég skal segja í háskóla í Stokkólmi, ég get sagt ykkur það að það mjög erfitt að vera með viðbragðsáætlun sem eiga við, vegna þess að það hafa ekki hugmynd það að fara að gerast, ekkert það sem góð sem var eins en þú veist, það samt, þetta var alveg verkskýring á hver við erum ekki að tala þú veist, einhver svona nákvæma viðbragðsáætlun við hverju á að tala hvernig ákveðum ykkur Súðavík og Flateyri af því að þú veist, ef þú ætlar að fara í útboð þarna þá ertu bara búin að missa þetta úr böndunum líka bara sem þú að vera vegan með þessa fræðingu nú þegar það er náttúrulega bara, vera hægt að bregðast við svona neyðarástandi en það voru verktakarnir sem fengur hrósi út af því að þetta gekk allt upp það var alltaf smá impressive að sjá þessa starfsmenn en bara langt umfram kostnaðaráætlun sem að þegar að vegagerðin steg inn í þá náði hún að lækka samninga en sko þeir voru hlaupandi undir ég meina munið ekki eftir þessu myndum þar sem með þessar vinnuvélar og þeir eru að hlaupa starfsmenn hafa svo orku að gera það var dauðsfall og það gott að fara í úttekt og svona, en mér finnst samt líka þegar vorum að tala áðan, þú veist, hvað gaman að vinna á leikskóla ef allir alltaf segja, allt er svo ömurlegt á leikskólana, mér langar samt líka að segja, þú veist, það var fólk að þess að lagði bara alltaf við þig, þú veist, sjálfsögðu og það er ástæðan fyrir þetta gekku það fólk fekk enga skammir í skýrslu Ríkislögreglustjóraembættið réði ekki við verkefnið en gott þú nefndir HSO því að það eru þannig 2 risastór einkafyrirtæki á þessu svæði sem að
minna þú veist, það fóru allavega 12 milljarðar í að reisa þessa varnargarða, sem er sjálfsagt mál í kringum íbúðabyggð og sjálfsagt mál í kringum alla þá innviði sem að eru í eigu ríkis, en þegar við erum komin að einkafyrirtækjum og við erum kannski ósammála þarna, ég ætla svolítið að fá kláran punkt, þá finnst mér ótrúlegt að fyrirtæki eins og Blálónið og HS Orka sem var áður Hitaveita Suðurnesja hafa ekki tekið þátt í kostnaði. Þetta eru fyrirtæki sem að velta milljörðum. Þetta eru fyrirtæki sem að, þú veist, Blálónið á bara 400 milljarða í eignum bara núna, þú veist. Og þetta eru fyrirtæki sem að hafa í gegnum árin verið að greiða út 100 milljóna per hlut í arð á ári, þú veist. Kannski ekki undanfarin ár út af því að kannski svolítið svona ekki vinsælt þegar hún búin að vera að þykja styrki í COVID og og þykja þessa varnargarða. En mér finnst alveg galið að fólki í landinu borgi fyrir og þú veist, og nú er HS Orka auðvitað alveg krúsjál á þessu svæði, en þá er kannski líka bara punkturinn að HS Orka á ekki að vera í einkaeigu. Þú veist, við eigum ekki að vera með krúsjál innviði í einkaeigu sem að fólk á einhverju landsvæði reiðir sig fullkomlega á og síðan Bláa Lónið bara, hvaða innviðir eru það? Bláa Lónið er í kondóm þá. Þú veist, við getum svona Bláa Lónið, það er bara 1 af 400 lónum á landinu í dag. Ætlum við að, þú veist, ætlum við að fara að reisa margra milljarðar varnargarða við öll þessi lón eða þú veist, Mér finnst alveg varhugavert fordæmi sem er sett að þú veist það settur varnargarður þannig að það flæði ekki við bílastæði á Bláa Lónu. Auðvitað er það þannig að einhver fór þarna og sagði það er ekki hægt að verja HS Orku en það er ekki hægt að verja HS Orku ef að við setjum þetta ekki hér vegna það flæðir, ég veit ekki hvernig þessi útreikningar voru gerðir og það er alveg ljóst að ef við hefum bara látið flæða yfir HS Orku, ég meina það væri ekki búandi á Reykjanesinu. Þannig að augljóslega þurfti að verja þessa innviði því þegar þetta er bara orkan og heita vatnið, það hefði bara sprungið allar lagnir í öllum húsum, þetta er vetur, það er bara allt árið ónýtt. En þú veist, ég er alveg sammála því að ríkið það kannski samt að skoða ef að það eru innviðir sem eru fullkomlega nauðsynlegir fyrir samfélög. Og þar af leiðandi er auðvitað krafa á ríkinu að standa vörð þá ef það gerist eitthvað. Þá kannski eftir þetta mætti kannski leggast undir feld og skoða en hvað ef þessir mikilvægu innviðir eru í einkaeigu. En svo náttúrulega er HS Orka einn stærsti hlutegandi í Bláa Lóni. Þú veist, HS Orka á okkar 30% í Bláa Lóni. Þannig að, þú veist, þá fyrir maður líka eitthvað svona, þú veist, bílastæði hjá Bláa Lóni, það varð að verja það út af því að annars, þú veist, það eru hagsmuna aðilar þarna sem að setja alveg ábyggilega einhverja pressu og ég var að vinna í HS Orku sko, þannig að ég ég hata Nei, en þú veist, ég meina, mér finnst það að eiga ræða og mér bara eins og með, þú veist, þegar það kemur upp þessi umræði með að selja orkuveituna, þú veist, ég bara, nei. Ég meina, mér finnst þetta sturlar pælingar að selja krúsjál innviði og líka bara gera krúsjál innviði sem að hafa verið byggðir upp af, þú veist, fyrir peninga skattgreiðenda. Er í eigu þeirra? Já, að gera þá að gróðafyrirtækjum sem að setja, þú veist, hagsmuni neytenda ekki í fyrsta sæti, heldur það er samt, minna, öll svona fyrirtæki, þú veist, þau eru að vinna fyrir fjárfestuna sína, þau eru ekki að vinna fyrir, þú veist, þau eru ekki að vinna fyrir notendur, þau eru að vinna fyrir fjárfesta, þau eru ekki, þú veist, þetta er, minna, það er bara þannig og og við sjáum það líka bara á því hvernig fór, þú veist, fyrir bönkunum, þeir voru ekkert eitthvað, við ætlum að vera ótrúlega stabílir og góði bankar á Íslandi út af því að við þurfum að sinna okkar. Hvað þessi fjóri bankarnir skilja 100 milljóna hagnaði? Hvað eru krúsjál innviðir? Og við getum þá bakkað í það, af hverju er búið að útvista þrifum á Landspítalanum og af hverju er verið að útvista þrifum á leikskólum og grunnskólum borgarinnar til þess að fyrirtæki út í bæ geti hagnast á því í staðin fyrir að þessu sé innvistað eða haldið inni eins og þetta var allt saman, skilurðu.
mér finnst þetta bara líka að vera krúsjál inni við. Þetta það. Líka Sem að þarf að verja og það þarf að verja störf og það þarf að verja sko þessi störf þannig að þau séu bara ekki til þess gerð að fólk sé látið hlaupa eins hratt og mögulega getur til þess að einhverjir kallar í jakkafötum geti náði meiri peninga. Líka bara með þessar útvistum. Ég er rosa flottur í jakkafötum. Silja, hvað segirðu? Ég ætla að segja bara líka með þessa útvistun, þú veist, aðal ástæðan af hverju hún ódýrari, allavega til að byrja með, af því að fólki á lægri kjörum. Þannig við að vera útvist í þessum störfum, þá erum við líka að skapa, þú veist, þarna aukalálunastjætt og þetta oft líka bara þarna fólk með erlendan bakgrunn og það hefur ekki sem fríðindi opinberi starfsmenn, þau hafa ekki jafngreiðan aðgang að íslenskukennslu. Þannig við erum að skapa bara svona ósýnilega lálunastjætt af fólki sem að vinna í opinberi kerfinu en eru ekki opinberi starfsmenn. Við erum alltaf bara líka að skapa sko, þú veist, við erum að taka inn annan millilið sem þessi kall í jakkafötunum sem þú ert að tala sem að maka krókinn á kostnað þessa fólk sem á allt og lágum launum sem gæti farið í að, þú veist, kaupa myglusprey og það bara ætti að vera, þú veist, fullkomlega ábyrgð sveitafélaga og ríkisins að þú veist, að snúa þessar stefnu við. Já, þú veist, ég vil frekar sleppa við þessum gróða og bæta kjör starfsfólksins. Þá sköpum við líka bara betra samfélag. Ég meina, mér finnst alltaf sjálfsögðu þegar það verið að kaupa þjónustu sem að borgin stýrir, þá ætti sjálfsögðu að vera skylda að fólk sé í stéttarfélagi. Ég meina, annað meikar enga sem, sko. En ég samt ekki á því að borgin með allar sína, þetta hjúts apparat, skilji. Ég ekkert endilega vissum að þau sé alltaf best til þess fallin að sjá öll verkefni, skilji. Eru þá okkar betur til þess fallin til að reka bara leikskólanum? Já, nákvæmlega. Ef þau get ekki einu sinni, séðu megin þrif. Nei, þetta ekki rétt vegna þess að... Í hverju líka munurinn? Þetta líka bara var á vegum borgarna til lengri tíma. Þú hefur verið bara mjög lengi vel. Þetta bara svona skammtíma hagræðing sem að mun skapa líka bara verra samfélag. Ef við erum að keyra niður laun fólks, þá myndast líka bara aukin ójöfnur í samfélaginu. Þannig við þurfum alltaf að horfa að heilda myndina. Þetta ekki örlítil hagræðing í ársreikningum hér og þar. Sömu texta, ef það bara eru textareflingar, þá borgin að borga sömu texta og þú veist, þrýfingarfyrirtæki sem er slað. Nefnilega ekki, af hverju er það hagræðing? Það er stærðarhagkvæmni, það eru alls konar hlutir sem ekki stærðarhagkvæmni því að senda fólki í einkabílum fram og aftur borgina til þess að segja hvað er að gerast. Fólk kannski á sömu kjörum, en það að þrífa miklu stærri flött. Þú veist, það að þrífa bara miklu meira. Það þarf að vinna miklu meira á hverjum klukkutíma fyrir þessum sömu launum. Það það sem er að gerast. Þannig að þú veist, þetta er ekki hagræðing fyrir þetta fólk sem að þarf bara að slíta sér að fá að skjóta. Þetta er samt raunveruleg staða. Ég verð að fá að skjóta samt inn með þessi kjör. Þetta í fyrsta lagi, þau eru að hlaupa hraðar, þau eru að taka þessi miklu fleiri verkefni og það miklu meiri pressa. Síðan líka, jafnvel þóttir séu í stéttarfélagi, hvort sem þau vinna á opinbera markaðinum eða almenna markaðinum, þá eru mismunandi samningar gerðir við sitt hvor aðilann. Þú veist, Reykjavíkurborg semur við Eflingu og Samtök atvinnulífsins gera það líka. Samningarnir eru ekki eins og við sjáum það líka bara, þú veist, það munur á milli þeirra sem að keyra strætisvagna eftir hvort þau vinna fyrir sveitarfélögin eða hvort þau vinna fyrir einkageirann. Það 50 svona launamunur á nú þegar frekar lágum launum, en síðan þetta ekki líka bara spurning um laun, þetta líka spurning um önnur kjör sem fylgja starfinu. Það eru aukin fríðindi og betri lífsgæði sem fylgja því að vera opinber starfsmaður. Þú ert með ríkari veikindarétt, þú ert með aðeins sveigjanlegri vinnu, þú ert með færið sundkort, skilurðu. Þú veist, það eru aðrir hlutir sem fylgja líka að. Það miklu auðveldara að fá barnið á leikskóla. Þú veist, þetta fullt af öðrum hlutum, þetta ekki bara spurning um laun og launin eru mismunandi. Sko, ég ekki sérstaklega hlynnti í að útvista þrifum í skólum. Ég veit ekki alveg hverju það var pólitísk... Af hverju ertu þá að deyja á þessari hæð? Ég ekki að deyja á henni, þið viljum bara tala um þetta. Það sem ég að meina atvinnulífið ekki allslæmt. Nú til dæmis ég atvinnurekandi og bara, með fullt af fólki í vinnu í mínu fyrirtæki eða fyrirtækjum og þú veist, það bara frábært þetta frábært fyrirtæki sem ég á veitingastæði, þú veist, það bara gengur vel, fólk ánægt. Þannig að þú veist, mér finnst líka samt svo asnalegt að bara ég fæ hugmynd, mér langar til að segja skemmtileg borg, alltaf að vera rökja á borginni. Come on, þetta fyrir ekki saman. Fyrst og fremst stuðin í, ef við tölum þá bara atvinnulíf og hinn frjálsa markað. Nei, mér langar klára þrifin. Mér langar samt að fá, klára það. Já, ég ætla að fá þrifin. Máli ég held að mikið af þessari útvistun hafi verið ástæðan fyrir að skólar mygluðu.
aldrei líka. Þú veist, þannig Það held ég líka. ég held að sé í 100%. alvörunni þannig að ef það er fólk sem vinnur í sinni byggingu, veit hvað sænin eru, það er húsvörur, þú veist, það meðal Það þarf að annars, lofta út. Já, það þannig þarf að lofta að út. ég var ekkert að, sko, ég hérna er alls ekki á því að við eigum að útvista öllu, bara alls ekki, því að sumt er bara betra að þú sett með sérþekkingu á og þá er betra að þú rúlir þar, skilji. En það sem ég var að meina var, og þið töluðu eins og alltaf þegar einhver útvistað, að þá sé kallinn í jakkafötunum sem er bara, þú veist, á maðurinn minn, sko, eitthvað vondur, hann er bara ekki næs, Er hann sko. flottur í Nei, augunum? mér finnst þið Ég ekki er hafa sagt nefnilega alltaf geggjör Nei, í ég augunum. var svona að vera aðeins hinn, sko, því En mál þú er veist, að þetta er bara hópur sem að, þú veist, á undir högg að sækja, skúringafólk. En það er ég ekki að tala um að ræstinga, þú veist, Þannig að, hérna... Er ekki líka verið að rannsaka vorum núna með náttúrulega- launaþjófnað hjá mörgum aðeinsum skúringafyrirtækjum? Jú, með minni það. Ég held það. já, Ég ég held meina, það. ég er, og þú veist, það var, þú veist, ég bara skal segja ykkur hérna einu sögu, sko, að þú veist, það er, þú veist, bara eins og, þú veist, það er líka fólk sem ég þekki til, sem að, þú veist, þegar að walk-on fer á hausinn, þá er maðurinn minn sem er í atvinnulífinu sem opnar walk to walk og býður þessu fólki aftur vinnu því þau voru hér á sérstöku leyfi frá Víetnam og hefur verið rekin úr landi. Það er íslensku kennsla á hérna vinnutíma ef þau vilja og þau eru neitt til að vera í eflingu. Atvinnulífið er ekki bara slæmt, skilji. Það er fullt af fólki hérna úti sem er líka að reka fyrirtæki því þeim langar að hafa gaman og skapa En þetta er yfirleitt svona- en þetta er- Þetta sem ég Má ég ætla að mæta tappa einu inn í. við, varðandi þetta, varðandi útboðin og varðandi sérstaklega reglur borgarinnar. Auðvitað eru þarna, þú veist, fyrirtæki sem eru á almenna markaðinum til fyrirmyndar. Það er enginn að draga það neitt í efa. En sérstaklega varðandi svona lálunastörf sem eru nú þegar lálunastörf eins og ræstingar og þarna, þú veist, að keyra og hvað þannig. Þú veist, þetta er bara sérstaklega viðkvæmt, sérstaklega líka af því að borgin er skylduð til þess að taka við lesa tilbúðinu og hún er ekki með nógu góða ramma varðandi líka bara svona siðferði. Það aftur á móti með að skoða vel. Já, þannig þú veist, þetta er allavega, þú veist, eins og fyrirkomulega er núna, þú veist, þetta bara er opið fyrir að vera að skera niður á launum fólks, skera niður á gæðum og við sjáum þetta bara trekk í trekk, þú veist, þegar það er verið að setja hluti í útboð og þú veist, að hlutinir eru oft ekkert endilega betri og þú veist, maður getur alveg fært rauk fyrir því hvort það, þú veist, liggi á almenna og opinbera en þetta er líka bara, þú veist, hvort viljum við vera að bjóða út og síðan er þetta að finna eitthvað fyrirkomulag varðandi hvort þetta sé, þú veist, lægsta tilboðið ekki og hvaða rammi er og þú veist, setja eitthvað svona gífilega sterkar, sko, skýran ramma og reyna að passa ramma eftirlit og vera með eftirlit og bæta samningana og bara, þú veist, stækka kerfi í svona millilega kerfi eða bara að byggja upp fagþekkinguna inn í kerfinu, miklu einfaldara Já, og það líka bara er betra til lengri tíma. Suma Ég fagþekkingu meina, á þú veist, það bygginni er bara hverjunu og aðra ekki. Já. Það er bara bæði getur verið virkað, sko. En það sem ég langaði að segja þannig, ég er náttúrulega sammála því. Sko, þessa típu af atvinnulífi, það er hún Við sem viljum sjá meira henni. Ég meina það er hún sem ég held að skil okkur einhverju áfram og ég meina það sem ég hef aldrei skilið með vinstrimenn er það að þeir hatast svoleiðis út í einkaframtakið Já, þegar það er það er stundum hið vandræðalegt. æðsta sko í raun og veru markmið hvers og eins að geta verið sjálfur og eigin Og herra fengi hugmynd skilurðu. og framkvæmda. Fattu, ég Mig meina, þú langar veist- að vinna við þetta. Já, ég vil bara Já. þá það sé stutt við og það sé gert Algjörlega. eðlilegt fyrir sko smærri fyrirtæki, sprota Sammála. skiljið, Borgin á allt að þetta. þjónusta En þessa á aðila þannig sama að geti tíma farið af stað á hef hluti, ég sko. engan áhuga á því að einhver stærri, þú veist, ræstingafyrirtæki hina að þessi geti einmitt tekið að sér ræstingar í leikskólum og öðru slíku, Eitthvað alveg sama undirboð hvað það sé bara. rosa góð hugmynd, það er bara, það þarf ekki Já. það Já, en er ég ekki held, þannig, sko, skiljið, að að sé- þurfi að gera og gerið það bara í einhverju stofnunum og bönkum sem að hérna eru svona þrælkapitaliska þau vilja ekki hafa skúringakonu eða skúringakalli í vinnu á sér eða kvár Ég held að sé örugglega einhver í vinnu hjá þeim. bara alveg, bara please do that mér kemur ekkert við, ég get haft allavega skoðanir á því sem að snýra hennu opinbera en Já. þetta er það sem skiptir máli og til þess að búa til lífvanlega og skemmtilega Já. borg sem að skapar pening Já. og annars slíkt þá þarf að íta undir möguleika fólks Já. að stofna bara lítil fyrirtæki Já, sjálfsögðu. Mér finnst líka að það er bara að vera þannig að Þannig skjóta byrjuðu því inn. Fíknarinn þá borg til dæmis sem Já, að lítur að ræðist að Kortast hverfi hlýtur að vera það sem að lagar streitu álag á foreldrum allra mest og það sem ég langa að segja áðan eftir að búi lengi í Svíþjóð mér finnst ógeðslega fyndið samt hvernig fólk á höfuðborgarsvæðinu hugsar þeim finnst ekkit að því að búa í Mosó og vinna í Vesturbænum skilur og svo er það bara ég er svo þreytt þú veist, en þetta er samt í alvörinu skrítið En að mér við langar látum rosalega alltaf bara bara að svara í raun og veru fyrir var að stúdíu segja. líka sko Hérna, ég held að það sé algjör misskilningur að
allt vinstri fólk líti engaframtekið einhverju hornlega. Ég var einu sinni í vinstri flokki mjög lengi, allt og lengi og þeir hötuðust á við engaframtekið. Þetta er líka bara ég tengi forsendur. ekkert við þetta. Ég tengi enga með við þetta. Ég líti á mér sem vinstri manneski, ég er bara mjög sósíalísk í hugsun. Ég er alin upp í Svíþjóð og bjó ofboðslega lengi þar. Gullöld Svíþjóðar var náttúrulega þegar sósíalistarnir voru upp á sitt besta og samfélagi gekk gríðarlega vel. Núna hafa mótirætarnir verið allt og lengi og þú veist, voru búin að taka Sverigedemókratana sem eru náttúrulega bara nínasistar í raun og veru. Ekkert í raun og veru, þeir eru það. Já, í raun og veru. Sem þýðir það. Já, í raun og veru. En ég var ekki að meina svona, ég sagði í raun og veru. Þannig að þú veist, ég tengi ekkert við það að þú veist, það sem að mér finnst gríðarlega mikilvægt sem vinstrimanneskju, það er að innviðir, nauðsynlegir innviðir séu í eigu hins opinbera og þeir séu ekki reknir sem gróðafyrirtæki og þar erum við líka að tala um heilbrigðisþjónustu, við erum að tala um menntakerfið og við erum að tala um dómskerfið, þú veist, hvað heyrðu okkur ef að dómskerfið væri allt í einu bara einkarekið og hagsmun, nei, ég meina, ég er að segja, þú veist, það er eina af þessum stoðum, sem er sem grunnstoðum, sem er óbærslega mikilvægt að sé, þú veist, það er óbærslega mikilvægt, ég meina, hvergi einhvern veginn eins augljóst að það er mikilvægt að eitt gangi yfir alla, þó svo að það sé náttúrulega aldrei raunin praxís. Menntakerfið, sama, þú veist, en það er einhverjum skólar til eins og Ísaskóli. Ef ég fæ að klára þennan punkt, sko, heilbrigðisþjónustan, þú veist, það gengur ekki eitt yfir alla í heilbrigðisþjónustunni og það er ekki út af því að það eru, þú veist, einhver svona einkareknir angar, það er út af því að fólk sem er í valdastöðum, það fer ekki sömu leið þú og ég, þú veist, það fer ekki að hanga á bráðamóttökunni í 20 klukkutíma því að, þú veist, það þarf að koma að staða einhvers staðar. Það fer bara einhverja bakdyr. Eitt þarf að ganga fyrir, þú veist, yfir alla til þess að sé einhver hvati fyrir fólk sem að hefur völd til þess að breyta hlutunum, til þess að gera það. Mér finnst það samt ógeðslega að þú nefndir heilbrigðiskerfið og þú veist, einkarekstur og annars slíkt í því. Mér finnst æðist gengja við séum heilar en páin eða sumir séu það þannig að það sé ekki hægt að semja við einkareki batteri sem til staða til að sinna ákveðnum verkefnum sem að það sinni nú þegar og þá erum við bara með eitthvað svona brjálaðsna biðlista. Þetta er ekki kerfi sem ég óskaði mér, en kerfi sem við búum við er í bullinu, þannig að frá snotum við vorum að tala um skemmtilega borg þá er ég bara að slaufa þessu svona eiginlega í Svíþjóð hefur þetta gefist mjög ég er bara að missa alla stjórnþynda eins og venjulega það hefur gefist mjög illa að færa heilbrigðiskerfið meira í einkarekstur það hefur sýnt sig þar að þjónustan verður ekki betri, þú fær huggulegra viðmót, það er það sem þú fær. En þjónustan verður ekki betri og skila sér ekki til skjólstæðinga. Það er hins vegar tekin... Ég skal lána þér bækur. Ítalega skýrslur þessu mál. Koma inn að. Því heyrði alltaf að slúta þessu, þannig mér langaði að segja eitt sem ég held að sé svona nice circle around, að því þú varst að tala um þú veist að fólk sé að vinna í Mosó og sé að vinna niðri bæ. Það hversu miðsvæðis allur atvinnurekstur er og að flestir þurfa að sækja vinnu langt utan hverfa og skóla langt utan hverfa. Það er hið raunverulega samgöngumál í borginni. Það er ekki borgarlína, það er ekki borgarlína strætó, hvað sem er. Grundvallar vandinn hversu margir þurfa að sækja þjónustu, vinnu langt utan hverfa. Og þarna er ofta Reykjavík einmitt með því að taka leikskóla sem er miklar og flytja um 3 póstnúmer og segja farið hingað, bara að þú veist láta 100 bíla keyra fram og tilbaka sko með þessa krakka. Þannig að þú veist Reykjavíkurborg þarf náttúrulega að sjá til þess að halda Borgarlínan, halló. Og við erum ekki að fara að leysa þetta vandamál. En hún tengir við þess það er ein ég veit ekki hvort ég á að segja gleðifrétt, en það er alltaf svona smá gleðiefni
í því að hérna, það var maður sem var sýknaður og ákæru fyrir að spila á harmonikku niður í bæ. Hann var reyndar dæmdur fyrir ýmislegt annað svona misjæmt, einhverja svona smáglæpi sem að, já, er bara eins og það er. En þetta gladdi mig aðeins svona, hérna, talandi um skemmtilegri borg. Það er eitthvað að virka. Hvað, í dómskjölunum? Ég las líka bara þessa frétt að því ég var einmitt, þú sendir okkur svo mikið og ég var ekki búin að kynna mér þetta og las bara lýsingun og hvað hann var tekinn fyrir og ég var bara, hvernig er þetta ekki bara maður sem er verið að grípa? Einmitt. Bara tekinn fyrir bara svona neysluskammta kannabis, verið fullur á almannafæri. Hann var ekki svona síðan neina hegðun. Bara svona, ég veit það ekki, þú veist, þetta er bara greinilega betla fyrir pening. Karen skilji sem að hafði ekki átt að flytja miðbæinn, held ég. Já. Ég ætla að spá því. Mín spá er að þetta sé einhver nimbi hérna, þú veist, típa. Ég er að reyna að rifja upp hver það var sem að postaði svo vegginu og Guðmundi Stengri sinni og hérna þakkaði Guði fyrir að hann hefur sýnað. Það var mjög fyndið. Ég maður bara ekki hver að var. En þetta er, þú veist, hérna, ég veit ekki, ég vil sko verið lifandi borg, þessi aðili var sérst ekki með neina svona ógnandi hegðun eða neitt, þannig að þú veist, ég er bara eitthvað svona sá sem að hringd á lögguna, það kannski aðeins að rannsaka sig, kannski að vera einhver staðar annars staðar, ég veit það ekki. Þannig hérna, ég er bara mjög ánægð með að það megi, já, og þú veist, þú getur líka bara beðið fólk fallega að hérna, þú beint fyrir utan gluggan á skrifstofunni að segja bara, heyrðu, væri kottu með mér hérna fyrir hotni, ég skal sýna að þarna er logn, segðu svo. Já, og ekki bara fyrst að það þarf ekki að vera löggan, sko. Nei, svo sannarlega ekki. Og bara ég ætla að lögga þess að nóg að gera þeim, skul, þegar ekki er auðvitað leiðilegst útköllun, sko. Já, bara minna þeim. Það fá harmoníkuleik. En þú veist, það er eitthvað svona, jú, nei, það er skemmtilegt, en ég meina að díla við manneskinn sem hringdi bara, það er, ég bý hérna í Austurstræti, það er ógeðslega mikið læti fyrir utan heima, þú veist, þú kannski ég held að flestir myndi gera ráð fyrir því að þau búið á Austurstræti. Já, það ætti að gera það, en það gera það held ég ekki, sko. Nei. Katla, Silja, Margrét, Freyr, takk fyrir að koma í hérna hítastúdíóið, Soðbólustúdíóið, heyrði annar podcastara kalla þetta. Hérna, hér er virkilega heitt, okkur langar öllum í helgafrí og það búið að vera æðislegt að ræða við ykkur. Við þurfum greinilega bara að koma hérna aftur saman. Og á þeim nótum skulum við ljúka þætti dagsins. Ég minn ykkur á að það er hér heilmikil dagskrá framundan helgina, eins og alltaf, allar sólarhringinn, og ég þakka bara fyrir mig og góða helgi. Takk fyrir. Mér er svo heitt. Ég bara